Í fyrsta íslenska tímaritinu sem gefið var út í Ameríku, Framfara, stendur meðal annars skrifað í fyrsta tölublaðinu 1877. Strax og Íslendingar fóru að flytja til heimsálfu þessarar að mun, fóru að hreyfa sér meðal þeirra ótti fyrir því að þeir myndu týna tungu sinni og þjóðerni hér nema þeir gjörðu eitthvað sérstætt til að viðhalda því. Hefur þeim ætið komið saman að tvennt væri nauðsynlegt til að viðhalda þessu dýrmæta erfða fé sínu. Annað var að Íslendingar mynduðu nýlendu út af fyrir sig, en hitt að hér í Ameríku væri gefið út tímarit á íslensku. En hvernig skildi þessu dýrmæta erfða fé hafa reitt af þá öld sem liðin er síðan þetta var skrifað? Við skulum fyrst bera niður við Íslendingafljót í Nýja Íslandi í útjaðri bæjarins Riverton sem áður hétt Ártún. Það er hittum við að máli fulltrúa ungu kynslóðarinnar meðal vestur Íslendinga, stúlku sem heitir Lynn Eriksson. Ég reyni að tala íslensku við mamma og pabbi minn. Já. Ég gætst ekki. Getur ekki mikið? Ekki mikið, nei. En langar þig að læra íslensku? Jú, ég langar að læra. Já, og hvenær þegar þú ferð í skóla þá? Já, ég er á university. Já. Ég er hoping to. Já, þess að liður nýðis. Já, ok. I'm hoping to learn Icelandic in university. Já. But there's not much call for it, really, except within the families around here. Mm-hmm. It would be nice to keep the language and the culture going. Mm-hmm. And so you would be able to read Icelandic too? Yeah, well, I can read a little bit. Oh, you can now? Yeah. Yeah, I can sound it out. Mm-hmm. But you can understand it? Yeah, I can understand it, but I'm not. My pronunciation is pretty weak. Mm-hmm. But can you understand Icelandic when you hear it? Yeah, I can. But the difficulty is speaking it. Yes, uh-huh. Very. Mm-hmm. But do you consider yourself Icelandic or Canadian? When people ask me, when I'm in Canada and people ask me what nationality I am, I'm always Icelandic. But once you leave the country, it's pretty hard to say you're Icelandic, and they ask if you're from Iceland and know we're from Canada. That's right. So you are Icelandic at home, Canadian when you go abroad. Exactly. Íslenskan lifir enn góðu lífi meðal eldri kynslóðarinnar og eru elliheimilin heppilegustu staðirni til þess að kynnast því, þótt ótrúlegt megi virðast hafa meira að segja enn haldist ýmis blæbrigði tungunar sem bundin hafa verið ákveðnum landshlutum á Íslandi eins og framkemur hjá Birni Björnssyni. Ég segi mér þetta alveg austfirsku Íslendingarnir. Var það, já? Ég var í Venjumöku og mætti manni á Íslandi og ég þú tala bara að reyna austfirsku. Já. Ég veist ekki neitt um þetta, mér sem hann á málinu á Íslandi. Nei. Fyrir hann ekki með þetta. Hefur aldrei komið til Íslands? Nei. Hefur þetta ekki langað til Íslands? Jú, en ég var aldrei tíma til að fara. Skáldrit höfunda af íslensku mættum í Kanada er núna er eingöngu gefin út á ensku og hafa ýmsir höfundana getið sér gott orð fyrir bækur sínar og jafnvel hlotið verðlaun fyrir þær. Ein og ein bók er enn gefin út á íslensku hér vestra, en slíkar útgáfur ná ekki verulegri útbreiðslu. En blaðaútgáfu á íslensku er enn haldið áfram í Kanada og vikulega kemur út í Winnipeg blaði Lögberg Heimskringla með fréttum og greinum á íslensku og á þessu ári er gefin út 90. árgangurinn. Karolína Gunnarsson er ritstjóri blaðsins og hún skrifar mikið af efninu sjálf. Nokkur tímarit eru enn gefin út meðal fólks af íslenskum stofni í Kanada þótt dregið hafi úr blaða og tímarita útgáfu vesturíslendinga frá því sem var fyrrum. Tímaritin eru flest eða öll á ensku og komast dopult út. Það þeirra sem að líkildum er útbreytast er The Icelandic Canadian sem er ársfjórðungsrit gefið út í Winnipeg af The Icelandic Canadian Club. Þá má nefna tímarit þjóðreikningsfélagsins sem komið hefur út frá árinu 1919. Emilía Benjaminsson annast dreifingu og áskriftasendingar Lögbergs Heimskringlu og er hér að huga að nöfnum velunara blaðsins. Fyrir hluta ársins 1975 var upplag Lögbergs Heimskringlu 4000 eintök. Megnið af blöðunum er sendt til áskrifenda í öllum fylkjum Kanada, talsvert fer suður fyrir landamærin til Bandaríkjanna og svolítið til Íslendinga sem búsettir eru á meginlandi Evrópu.
Síðari hluti ársins 1975 jókst áskrifendafjöldi blaðsins á Íslandi í kjölfar hópferða Íslendinga vestur og vonandi að þannig geti blaðið í auknum mæli orðið tengiliður Íslendinga heima og vestra. Eftir 20 ára dvöl í nýja Íslandi við erfiðar aðstæður töldu Íslendingar sig þurfa að gefa út blað til þess að viðhalda íslenskunni í þessum nýju heimkynum segja fréttir og sinna menningunni. Þá var hafin útgáfa prentaðs vikublaðs sem hlaut nafnið Framfari. Útgefandi var prentfélag Nýja Íslands í Lundi, en þetta mun vera einstæmi meðal frumbyggja í Vesturheimi og sýnir vel sérstöðu Íslendinga meðal innflytjendanna og hve djúpum rótum bókmenntaarfurinn stendur meðal þessara þjóðar. Næst Framfara var svo gefið út blað Leifur í Winnipeg 1883, en að því blaði komu aðeins út þrír árgangar. Leifur var fjörlegt blað og ágætt heimild Íslendinga í Winnipeg. Í blöðunum var reynt að uppfræða Íslendinga sitt að hverju og birtar auglýsingar póstferðir og varning sem var til sölu, svo eitthvað sé nefnt. En hvorugt þessara blaða Íslendingana í nýju heimkynunum varð langlíft. Árið 1886 kom út fyrsta tölublaðið af Heimskringlu og var það keypt á flestum heimilum Íslendinga vestanhafs eins og reyndar flestu blöð sem kom út á þessum árum. Árið 1888 hófst svo útgáfa Lögbergs sem var efnismikið blað og öllu stærra en Heimskringla. Lögberg fylgdi stefnu Frjálslyndaflokksins en Heimskringla var málgagn Íhaldsflokksins. Þótt fjölmörg önnur blöð og tímarit væru gefin út á íslensku í Kanada urðu þessi tvö einna útbreiddust og atkvæðamest en að því kom að ekki virtist grundvöllur fyrir útgáfu þeirra beggja, þá var ákveðið að sameina blöðin og hefur nú í allmörg ár komið út vikulega blað sem heitir Lögberg Heimskringla. Flytur það fréttir af Íslendingum vestra og einnig fréttir úr íslenskum blöðum að gangi mála í gamla landinu, auk viðtala og ýmissa greina. Á ritstjórnarskrifstofu Lögbergs Heimskringlu hittum við Karolínu Gunnarsson ritstjóra. Hvernig gengur þeirra að safna efni í blaðið? Og það er mjög skemmt. Stundum fer maður ágætt efni. En stundum er margar vekur, líða margar vekur. Á þess að þú fáir greinar á íslensku? Á íslensku, já. Mm-hmm. Og þá verður þú þá að skrifa megnið af þessu sjálf? Mest af því, allar fréttir og leiðarana og svona hitt og þetta. Þegar rætt er við ritstjóra þessa elsta blaðs sem enn er gefið út á íslensku, er eðlilegt að talið berist að íslenskri tungu og framtíð hennar á þessum slóðum. Áhugin á íslenskunni er að aukast. Það er mikið háskólan að taka, íslensku deildinni þar. Það sækja margir íslensku kennsluna þar, íslensku tímana. Og svo eru ferðirnar á milli landa og eins stúdentarnir frá Íslandi sem koma hingað. Svo fara námsmenn hérðan þanga líka. Og þá náttúrulega fá þeir áhuga fyrir íslensku og kynnaðist mörgur sem eykur áhugan. Þannig að þú heldur að íslenskan sé frekar á uppleið, eigi frekar meiri framtíð fyrir sér kannski núna heldur en var hér? Ég held það. Fyrir nokkrum árum var það kannski var fleira fólk sem kunna hana en það fólk er dáið. En ég held með að yngra fólk sem sé hana aukast. Áhugin. Og heldur þá að framtíð í svona íslenska tungu í þessum íslendingar byggðum sé einhver að þetta degi ekki út menn hætti að nota íslensku? Nei, ég heldur hætti ekki að nota hana. Þeir hafa gaman af henni og einstöku sinnum kemur það fyrir að fólk sem ekki einu sinni kann hana vel getur komið fyrir sig orðið svo skemmtilega að það getur ekki á sér setið. Ríkisstjórn Íslands ákvað í sambandi við aldarafmæli varanlegt landnáms Íslendinga í Vesturheimi að auka árlegan styrk sinn til Lögbergs Heimskringlu úr 4.000 í 8.000 dali á ári og hafa framámenn Íslendinga í Winnipeg og útgáfustjórn blaðsins unnið að því að undanförnu að renna styrkari stoðum undir útgáfuna. Þá færðu þjóðræknisfélögin í Reykjavík og á Akureyri Lögbergi Heimskringlu verulega fjárupphæð sem vinargjöf frá Íslendingum heima til styrktar þessu eina íslenska blaði sem gefur út í Vesturheimi. Þessi síða ætti að vera búin. Já, hún er ágætt. Og það er nú ekkert hérna. Lögberg Heimskringla kemur út vikulega og er blaðið að jafnaði 8 síður. Tvær þeirra eru yfirleitt á ensku en 6 á íslensku. Viðhafnar meiri blöð koma svo út
Ef mikið stendur til, svo sem jólablað sem yfirleitt er ekki minna en 20 síður og fyrir Íslendingadaginn á Gimli er blaðið að jafnaði 28 síður á stærð. Blaðið Lögberg Heimskringla er sett og unnið í Garðar Printing Limited en það er fyrirtæki sem Garðar Garðarsson á og rekur en hann fluttist frá Íslandi til Ástralíu fyrir nokkrum árum og þaðan til Kanada. Hann er hér að ganga frá hátíða útgáfu Lögbergs Heimskringlu fyrir offsetvinnslu en þetta blað kom út laust fyrir Íslendingadagshátíðahöldin sumarið 1975. Auk fréttablaða af þessu tagi voru árabil gefin út hér í Kanada ýmis tímarit á íslensku, einkum á vegum kirkjumálaleiðtoga Íslendinga, svo sem Sameiningin, Breiðablik, Heimir og Ársritin, Aldamót og Áramót. Þá er rétt að geta eins merkasta rits sem útkom vestra en það var Almanak Ólafs Þorgeirssonar sem var gefið út frá 1895 til 1954. Lögberg Heimskringla er nú eitt eftir þeirra blaða sem Íslendingarnir lögðu svo mikla rækt við að gefa út af móðurmálinu í byggðum sínum í Vesturheimi, vonandi á þetta blað eftir að lifa lengi enn. Ljóðlistin hefur Íslendingum lengi verið töm og flutningur þeirra vestur haf breytti ekki eðlið þeirra í þeim efnum nema síður væri. Og það var ekki nóg með að skáldgáfan dafnaði meðal landnemana, heldur tóku næstu kynslóðir við. Kunnast íslenskra skálda sem fæddur vestanhafs er Guttormur J. Guttormsson, fæddur 1878. Dóttir þessa vestur íslenska skáldbónda, Bergljót, var að því spurð hvers hún myndist helst í sambandi við föður sinn frá uppvaxtarárunum á Víðuvöllum við Íslendingafljót. Hann orti öll sín kvæði við vinnu. Hann geymdi þau í huganum þanga til að hann var búinn með kvæðið. Þanga til að hann var ánægður með það. Ég ætti að segja. Og þá skrifaði hann það neður og breytti rétt einstaka orði hér og þar. Og honum fannst það gott að vera bóndi og geta ort við vinnu. Þá hafði hann einhvern tíma til þess að setja við borð, naga pennastengir þannig og til að bíða eftir innblæstri. Honum fannst það gott að vera bóndi. Og hann, við innum oft með honum á sumrin við heyskap og við sáum varirnar hreyfast. En aldrei skrifaði hann neitt niður fyrir hann kom inn á kvöldin og hann skrifaði stundum langt fram á nótt og las langt fram á nótt. Og þegar við vorum að vinna með honum, það var gaman að vinna með honum. Það tók hann stundum býsna lengi að taka upp eina drílu. Það var, og hann kenndi okkur. Eina drílu? Eina drílu, það er þess að lill, þegar við erum að heigi þá var þetta sett allt í eina drílu og svo sett upp á vagn eða heigrind. Mm. Og hann var lengi með eina drílu stundum af því þá var hann að hugsa mikið. Og hann... Ég man ekki til þess að hann skrifaði nokkuð tími neður fyrir hann var búinn með kvæðið. Og heldur það að móður þín hafi haft mikil áhrif á hann? Ó, hún var elskulega góð kona fyrir pappa. Hún hjálpaði hann mikið og hún gerði miklu meira heldur en Dr. Jóhannes Pálsson sagði að hún finnur allt sem bóndin tínir. Hún gerði miklu meira en það, hún var ágætt kona og elskuleg. Og pappi kenndi okkur að meta góðar bækur. Við lásum allur bestu bækurnar þegar við vorum ung, the classics. Og eins með music, það mátti ekki heyra neitt music hjá okkur nema það veri classical. Og við lásum allar bestu bækur af því að hann alveg afsagði það að við læsum nokkuð sem væri ekki. Gott, nógu gott, já. Eftir Guttorm J. Guttormsson liggur mikið efni bæði í bundnu og óbundnu máli, einkum þó ljóð og leikrit. Magnús Jónsson, doktor Theol, segir Guttorm J. Guttormsson. Guttormur er ágætur hagyrðingur og leikur sér með erfiðustu hætti, vel hugkvæmur og oft gamansamur og sposkur við samlanda sína. Merkilegast er hver rammi íslenskur Guttormur er í ljóðum sínum, hugsun og innsta eðli. Hann var boðinn til Íslands árið 1939 og fór víða landið,
Engin mun þá hafa fundið að hér var á ferð maður sem væri fæddur og hefði alið allan sinn aldur erlendis. Skrifborð skáldsins er nú varðveitt í Íslandsdeild bókasafns Manitoba Háskóla í Winnipeg ásamt ýmsum munum Guttorms. Frægast kvæða hans er frumbyggjaljóðið Sandy Barr, en við útför Guttormsjó Guttormssonar fór ung vesturíslensk stúlka Erla Gunnarsdóttir með ljóð hans Góða nótt og skulum við nú heyra hana flytja brot úr því ljóði. Dúnalogn er allara átta, allir vindar geims sig nátta, nú er alva heims að hátta, hinstu geislar slökna skjótt. Húmsins svarta silki skýla, sveipar þykjum vorra bíla, upp er jörðin eins og hvíla öllu búin. Góða nótt. Upp til hvíldar er nú jörðin öllu búin. Góða nótt. Streym þú himinstilling neður, stattu við þú nætur friður, hugur fellur fram og beður, funhitt andvar lyftist hjótt, hætti allara sára að svíða, sólar verði gott að bíða, þurfi engin kulda að kvíða, komi sólskin, góða nótt. Engin þurfi að óttast, komu engil dagsins, góða nótt. Bókasafn Guttorms skálds á Víðurvöllum er varðveitt í Manitoba Háskóla í Winnipeg og er það meðal annars að finna verk annara vesturíslenskra andansmanna svo sem Stefáns G. Stefánssonar, Kristjáns N. Júliusar Káins og Jóhanns Magnúsar Bjarnasonar. Bókaskápur Stefáns G. Stefánssonar er einnig í safninu í Winnipeg en sá mikli snillingur bjó sem kunnugt er vesturundir í Klettafjöllum og þangað skulum við leggja leið okkar. En í byggð sinni þar, Markerville, flutti hann einmitt í fyrsta sinn ljóð það sem orðið hefur hvað þekktast úr Íslendingadagsræðu eða þótt þú langferð legðir. Þegar komið er á þær slóðir í Albertafylki þar sem Íslendingar námu land 1888 getur að líta virðulegt skilti þar sem greinti frá komið þeirra á íslensku og ensku og skreita það meðal annars íslensku landvættirnir. Hér í Albertafylki hafa Íslendingar aðalega sest að í borgunum Calgary og Edmonton, bænum Red Deer og þorpi sem heitir Markerville sem hér blasir við. Þeir Íslendingar sem fyrstir fluttust á þessar slóðir voru bændur og einhleypir menn sem búið höfðu í Norður Dakota fylki í Bandaríkjunum og höfðu hug á að eignast eigið land til framtíðara búskapar. Þetta svæði var þá hluti af norðvestur héruðum Kanada en Alberta fékk nafn og fylkisréttindi 1905. Ferðalag þessa fólks norður eftir Kanadaríki 1600 km leið var það ærið erfitt og ævintýralegt og minnir sumt á fyrstu ferðalögin til Nýja Íslands. Land var þarna gott til ræktunar og góð veiði í reddýránni og medisínánni, en í fyrstu stunduði íslensku bændurnir aðalega nautgriparækt en snýru sér smán saman að akuryrkju. Forgöngumaður í þeim efnum var bóndi sem frægari varð af öðru, Stefán G. Stefánsson. Hann hóf að plæja landið og hvað litla framtíð vera hér fyrir Íslendingana ef þeir kæmist ekki upp á lag með þá ræktun. Gekk þetta vel og nú er Alberta mikið hveitiræktarland. Stefán bjó skammt frá Markervilþorpi og hafði hann komið ángað 1889 frá Dakota. Þetta var í þriðja sinn sem hann nam land í Vesturheimi en hann hafði flust vestur með foreldrum sínum tvítugt. Hús skáldsins er að uppruna sama bjálka húsið og var reist er hann og fjölskylda hans nam hér land árið 1889. Síðar bætti hann við húsið eftir því sem fjölskyldan óx og veitti næst elsti sonur Stefáns Guðmundur sem var trésmiður honum aðstoð við það. Hér bjó skáldið mestan hluta skáldskapar ferilsins og hefur því þetta hús í hugum Íslendinga menningarsögulegt gildi. Á einum stað er svolítil útbygging á húsinu með þremur gluggum. Þar vann Stefán G. Stefánsson að ljóðagerð sinni, kallaði hann þetta herbergi kompu sína.
Þar inni stóð skrifborð hans sem varðveitt er nú í bókasafni Manitoba háskóla og aðrir munir. Að sögn Rósu, yngstu dóttur skáldsins, skrifaði faðir hennar oftast sendibréf og þess háttar á morgnana og eftir máltíðir fór hann strax inn í kompu sína til að lesa, skrifa og yrkja. Hver stund var notuð vel. Þegar faðir hennar hafi verið að búa ljóð sín undir prentun hafi hann átt mjög annríkt og vakað mikið á næturnar. Hafi þá móðir hennar, Helga Jónsdóttir, farið upp um miðnættið og eldað honum kaffisopa. Stefán orti alla ævi frá æsku og framundir andlátið. Allir geta verið sammálum að skáld hefði hann orðið hvar sem hann hefði alið aldur sinn, en brottför hans frá ættjörðinni, aukin og dýpri lífsreynsla hans í nýju þjóðfélagi, gaf skáld gáfu þessa mikla andans jöfurs, hæfilegt svigrúm, þannig að hann gat skarað fram úr á þessu sviði og orðið það stór skáld vestur Íslendinga, sem jafnan mun verða talið með bestu skáldum Íslendinga. Rósa Benediktsson, dóttir þeirra hjóna Stefáns og Helgu, er nú komin á efri ár, en hún verður aftur ung er hún minnist dagana hér á landnámsjörð foreldra sína. Já, hann notaði hverja stund frá vinnu sinni við skriftir sínar og lestur í kompunni sinni, sem hann kallaði. Já. Og fram á kvöld, fram á nótt. Sonarsonur Stefáns, Cecil Stefánsson, minnist afa síns með hlýhug. Hann hefði ekki mikið tíma fyrir þetta. Að vera bóndi að því að hann var alltaf reynd að búa til vísur. Hann myndi kannski bera trén heim, eitt í einu, og búa til vísur. Settu niður tré og svo fór hann inn í herbergans og skrifaði það niður. Og þetta var gert fyrir langan tíma svo. Og hann, ég veit ekki, hann var góður við okkur. Hann var greindur maður eins og við viti. Hann var góður við ykkur krakkana? Já, já, en hann hugsaði svo mikið að hann gat ekki, hatti ungan tíma að tala mikið við okkur. Barast að myndi spurja okkur svolítið og svo myndi hann setja niður og skrifa meira. Og ég man oft að hann kom utan að í kvöldu veðru og var að flýta sér mikið og settist inn til að skrifa einhverja línur sem hefði komið til hans. 10. ágúst 1975 var óvenju gestkvæmt við hús skáldsins í Markarfjöllbyggðinni, en það var einmitt að kvöldi 10. ágúst árið 1927 sem Stefán G. Stefánsson lést í þessu húsi. Jafnframt því sem hér fór fram minningarhátíð var tilefni þess að svo marga gesti bara garði það að Íslendingar sem búsettir eru á þessum slóðum afhentu Albertafylki hús skáldsins og land í nágrenni þess til varðveislu. Var þessi jörð líst einn af sögustöðum Albertafylkis og húsið minjasetur einna bestu borgurum fylkisins, þann mann sem í hugum margra Íslendinga er persónugervingur íslenska landnámsmannsins í Vesturheimi. Auk heimamanna voru viðstaddir þessa athöfn við hús skáldsins 150 bændur frá Íslandi ásamt eiginkonum sínum, flokkur íslenskra glímumanna, 75 manna hópur leikara, söngfólks og starfsliðs Þjóðleikhússins í Reykjavík, en þessir Íslendingar voru á ferðum Íslendingabyggðirnar í Kanada. Einnig voru þarna tveir ráðherrar úr stjórn Albertafylkis, menntamálaráðherra Íslands, þrír þingmenn á fylkisþingi Alberta og þingmaður Red Deer kjördæmisins á Kanadaþingi. Íslensku bændurnir afhentu við þessa athöfn myndarlega fjárupphæð sem nota á til þess að greiða kostnað við viðgerð og endurbætur á íbúðarhúsi þeirra hjóna Helgu og Stefáns, en það er heldur illa farið. Í ræðum þeim og ávörpum sem þingmenn og ráðherrar fluttu kom fram að þeir mátu mikils landnemann og skáldið sem stuðlaði að því að efla þessa fjölmennu þjóð með dugnaði sínum, framtakssemi, atorku og einbeittni og auðgaði líf okkar með skáldskap sínum eins og einn ræðumanna komst að orði. Jafnframt létu Kanadamennirnir í ljósi virðingu sína fyrir Íslandi og þeirri norrænu þjóð sem alið hefði slíkt mikil menni. Fulltrúar Íslands á þessir hátíð lýstu ánægju sinni yfir því að fá að vera viðstaddir þessa athöfn og gerðu grein fyrir hve mikils metin Stefán G. Stefánsson væri meðal Íslendinga.
Guðmundur Kristjánsson, bóndi og skáld á Kirkjubóli, hafði ort ljóð Stefán G. Stefánsson, ævi hans og störf, sem hann flutti við þessa athöfn, en hann var svo vinsanlegur að fara fyrir okkur með brot úr ljóðinu við Landnámsbæinn. Hér var mestur Íslands arfur, augu glögg og hugur djarfur, vígðist sönn og siðug speki, sjaldgæfasta vinnu þreki. Bóndin hér með lífi og ljóði, lagði gull í virka sjóði, átti dagsverk öðrum meiri, andvökurnar betri og fleiri. Hér og undir þessu þaki, það er eins og bragur vaki, vorin Íslands tungu taki, tveggja heima mentað baki. Samt var þeim sem þar er gengin, þungur búmanns erill fengin, skóla vegur opin engin, aldrei kent á hörpustrengin. Svona varð hann sjálfmentaður, sögu þegn og bókamaður, einnan las og orti bræin eftir fylltan vinnudaginn. Enda hlaut svo yfirvinna, æðri laun en náðir hinna, slík var reisn í andans arði, aldrei séð í búmannsgarði. Andvík stríði, helsi og hafti, hljóma ljóð hans, dáð og krafti, þar er ofar öllu hinu æti skipað manngildinu. Hann var tryggur hugsjón mannsins, hollur sonur fósturlandsins, þó að innst og ist hann bæri Íslands mót sem fjöregg væri. Stefán G. Stefánsson hvílir í heimilisgrafrit á bökkum medisín árinar en þar reisti Kanadastjórn skáldinu minnisvarða 1950. Ljóð hans lifa, ekki aðeins í margra binda ljóðasöfnum, heldur einnig á vörum landa hans beggja vegna Atlantshafsins. Við skulum heyra Erlu, dóttur Gunnar Sæmundssonar bónda í Geysisbyggð í Manitoba, fara með brot úr einu þeirra, hver er allt of uppgefin? Hver er allt of uppgefin? Eina nótt að kveða og vaka, láta óma einleikinn. Auðveldasta strengin sinn, leggja frá sér lúðurinn, langspilið úr hillu taka. Nú skal strjúka lítt og hljótt, hönd við streng sem blær í viðnum, grípa vorsins strá og þrótt, þunga fullt en milt og rótt. Úr þeim söng er sömarnótt, syngur djúft í lækjarniðnum. Það er holt að hafa átt. Heiðra drauma, vöku nætur, séð með venum sínum þrátt, sólskins rönd miðja nátt, aukið degi í ævi þátt, aðrir þegar stóðu á fætur. Úti grænkar, laufum ling, líkast reyn akra sána, ég í huga sé og syng, sömar drauma allt kring. Út að fjersta alda ring, ystu vonir þar sem glána. Vini kveð ég, þakka þeim, þessar sömar nætur vöku. Úti tykkur grund og geim, glaða sólskinn, vundum tveim. Hérðan flyt ég fémætt heim, fagran söng og létta stöku. Menningarlíf meðal vesturíslendinga hefur ekki einungis verið með blóma í sveitunum, heldur einnig í þéttbýlinu. Auk skáldskaparins lögðu íslendingar hér vestra rækt við tónlist, leiklist og myndlist. Þótt erfiðleikar steðjuðu að þessu fólki einkum á frumbýlingsárunum, heldur þeir ótröðir skemmtisamkomur, samsöngva, efndu til sjónleika og málfunda. Á tónlistar og söngsviðinu urðu meðal annarra þekktir þeir Gunnsteinn Eyjólfsson, Jón Friðvinsson, Helgi S. Helgason, Steingrímur K. Hall, Björgvin Guðmundsson og Ragnar H. Ragnar. Ýmsir myndlistarmenn eru þekktir vestra þar á meðal Friðrik Svansson, Snæbjörn Pólsson, Jón Magnús Jónsson og Emil Wolters, en sá síðast nefndi er án efa frægast í íslensku listamaður vestanhafs og er verk hans í fjölda þekktra listasafna í Ameríku og Evrópu. Talið er að Íslendingar í Winnipeg hafi snúið sér að leiklist þegar 1880 og frá því var leikið í flestum byggðum Íslendinga. Ein þekktasta leikkona vestur-íslendinga, Hólmfríður Danielsson, býr í Garfieldstræti í Winnipeg.
Við heimsóttum hana og ræddum þátt hennar í því að viðhalda íslensku menningararfi í nýja heiminum og barst tali meðal annars að sumardeginum fyrsta sem Íslendingar hafa árabil haldið hátíðlegan hér vestra. Geturðu sagt okkur aðeins frá því hvernig Íslendingar hafa haldið hérna upp á sumardeginum fyrsta? Já, ég hef ekki sagt það lítið það því að við gerum þetta ósku mikið í íslensku byggðunum þar sem ég var alinn upp og eins eftir ég kom til Winnipeg og það er eiginlega til skamst tíma sem þeir hafa haldið þessum sið. Og meira að segja síðan að kirkinn hérna og okkar lúterska varð alveg ensk af að ungmennafélaginn haldið þessu uppi á ensku. En áður varð fyrir varða náttúrulega allt á íslensku og það voru lesin upp ljóð og börn sungu og svo voru ræður og sungið blessu vestu sömarsól og hitt og annað svona og kaffa og eftir. Þetta hefur verið al-íslensku siður sem þið hefur einmitt hér? Al-íslensku siður, já. Og mér hefur stundum fundist að Íslendingar sem komu frá Íslandi og dvöldu í þessum Íslendingabyggðum heldur betur við íslensku siðuna heldur en meiri sem var gert heima. En svo er annað með íslenskuna sjálfa, að þú hefur lagt mikla rækt við það að reyna að kenna fólki íslensku já. Og reyna að stuðla því að hún gleymist ekki. Já, bæði þegar ég átti heima í Árborg og eins síðan ég kom til Winnipeg og ég hef verið náttúrulega í sambandi við þjóðræknisfélagi síðan ég kom til Winnipeg og það var félags, yngra félagi sem hafði enskmál, það er kallað Iceland Canadian Club og svo var ég stutt eftir ég kom gerð forseti þess. Og þá datt mér í huga við ættum að gera eitthvað sérstakt til þess að halda við íslenskuna á formlegan hátt. Svo ég efndi til nokkurs konar kvöldskóla sem við kallum Icelandic Canadian Evening School. Og það voru 12 á ári, 12 þættir. Og eftir að búið var að flytja erindin, þá voru kennt íslenska í þremur bekkjum. Þeir sem voru að byrja og þeir sem voru svolítið komin áfram og þeir sem voru gáttu lesið Íslendingasögurnar og svolítiðis. Og þegar við vorum búin með fyrsta árið sem var algjörlega um Ísland, íslensk sögu og menningu frá byrjun og til 1944, því að það var þá sem við byrjuðum skólan og það var þá sem Ísland fekk sinn ekta sjálfstæði og sitt lýðveldi aftur í áhættu nýtt. Og svo var alltaf fólk alltaf að byggja okkur að reyna að láta prenta þetta. Því þetta verið svo góð erindi, það voru náttúrulega margir menn sem fluttu erindin og konur. Og þar á meðar ég. Og við réðsum í þetta á alveg peningalausi náttúrulega. Og letum prenta þetta og það einhvern veginn í sambandi við einhver bókasöfn sambandið eitthvað sem er, þá fréttist þetta út um allan heim. Það er eitthvað félaginn í New York sem er í sambandi við allan heiminn í svona menningastörfum og ég fekk umsóknir fyrir bókina frá Rússlandi og á öllum löndum heimsins og það var alltaf selt í annarkvöld í háskóla eða bókasöfn. Hvað hétt þessi bók? Iceland's Thousand Years. Þú varst hér með útvarp fyrir Íslendinga í einhver tíma. Já, það var nú mikið seinna. Það var svoleiðis að ein stöð hérna í Winnipeg, FM stöð, bauð þjóðarbrotunum hérna að hafa tíma í útvarpinu, helst á hverju viku eða vildu. En og þeir, ég var náttúrulega beðin undir eins að sjá þetta. Og ég sagði að það var nú allt og mikið. Svo ég tók saman erindi og hljómlist og hafði þetta tvisveri eða einu sinni á hverjum tveimur mánuðum og þetta gekk í tvö ár. Manitoba Háskóli í Winnipeg hefur átt ríkan þátt í því að halda við íslensk tungu hér slóðir og styðja við aðra þætti íslenskra menningar eftir að komið var þar á fót prófessorsembætti í íslensku og norrænum fræðum. Fjöldi nemenda hefur hér stundan nám undir handleiðslu íslenskra prófessora. Í bókasafni Manitoba Háskóla hefur íslensk deild verið starfandi árabil og er þar margt góðra bóka, blaða og tímarita. Íslenska ríkisstjórnin ákvað á síðasta ári að auka fjárstyrk sinn til safnsins og má því búast við að bókakaup þess frá Íslandi verði meiri á næstu árum en verið hefur.
Í íslenska bókasafninu hittum við að máli Hrund Skúlason, bókavörð. Hvað eru mörg bindi bóka hérna í safninu hjá okkur? 20.000 bindi. Og eru þetta mikið gamlar bækur kannski? Já, það er býst mikið af gamla bókum en svo erum við að fá nýja bækur alltaf frá Íslanda hverju árið svona margum bækum. En tímarit íslensk? Við nefum mikið af íslenskum tímaritum og stærsta safni kom frá einari, sér einari hittum Sturlaugssyni. Er mikið en það að Íslendingar sem eru búsettir hér komi og fái lánaða bækur eða blöð? Dálítið, það er ekki allast til að við setjum út en samt eru margir átök, margir sem kom að lesa þau hér þá þeir tæki þau ekki út. En lániði bækur víðar heldur en hér um Manitoba fylki? Já, við lánum bækur um allt, allir sem að byggjum bækur í gegnum háskóla, söpsýn, þeir fá bækur hér. Þannig að bækur hérna fara þá kannski til Toronto, jável til Bandaríkjana, vestra, Strand, Edmonton, Calgary. Eftir að við höfum fræðst íslensku deildina í bókasafni Manitoba háskóla, göngum við á fund Haralds Bessasonar prófessors sem stjórnar íslensku náminu við háskólan. Hvað er það margir nemendur sem hafa stundað nám hér við íslensku deild háskólans? Fjörutíu nemendur síðastliðin vetur. Og er það aukning frá því sem að verið hefur? Það hefur verið svipað aðsókn síðastliðin 3 eða 4 ár. Já, það var nú, hefur verið heldur aukning á ári hverju. Hvernig er þessari kennslu hagað? Í fyrsta ári þá kennum við aðalega byrjendum íslensku, nútíma íslensku. Á öðru og þriðja ári til BA-stigs kennum við meir bókmenntir. Aðal áhersla hefur nú verið lögð á forn bókmenntirnar. Síðan geta menn haldið áfram og jafnvel lokið meistaragráðu með íslensku sem aðal grein. Það nám fer fram líka í þýsku deild háskólans venjulega. Hvað geturðu sagt okkur annað íslensku nám heldur en það sem er beinlínis hér á háskólastígi fyrir stúdenta? Íslenska hefur verið kennt hér almenningi á kvöldin í kvöldskóla Manitoba háskólans. Venjulega hafa verið 2 kennslustundir á viku og aðsókn að þessari kennslu hefur verið mjög góð. Síðastliðið ár voru milli 40 og 50 nemendur sem að sóttu þessar kennslustundir. Heldurðu að íslensku kennslan hér á vegum háskólans verði til þess að viðhalda íslenskunni sem talmáli meðal fólksins hér? Ég efast nú það, en íslensku kennsla leiðir til nýs áhuga á íslenskri tungu og þeim menningar verðmætum sem henn eru tengd. Viðhald íslenskunar er algjörlega undir því komið hvort að hún er notuð sem heimilismál út byggðir eða ekki. En hefur hún lifað lengur, heldur hún kannski önnur norræn mál hérna? Já, hún hefur gert það örugglega hér í Kanada. Hvaða skýringar heldur þú að sé á því? Ég held að megi nú minnast sérstaklega á stofnun smá lýðveldisins Nýja Íslands. Þegar stjórnarskrá Nýja Íslands var viðurkennd á sínum tíma, þá öðlaðist íslensk tunga sérstök réttindi í byggðarlaginu og festi þar öruglega rætur og þetta er einskýringin. Einnig má nefna að það var varnargarður umhverfis Nýja Ísland lengi vel, þannig að næstu nágrannar nýíslendinga töluðu önnur þjóðbrotamál, aðalega austur-evrópumál, þannig að þarna varð skjólgarður fyrir ensku áhrifum lengi vel. Svo má náttúrulega nefna félagslíf sem var blómlegt hér lengi vel og fór fram að öllu leita á íslensku, blaðaútgáfu, útgáfu bóka og svo eftir vill íslensku kennslu. En heldur að íslenskan sé á undanhaldi? Hún hlýtur að vera það. Margir hafa veltið fyrir sér hvort íslenskar menningar erfir geti haldist lengi enn meðal landa okkar í Kanada.
Ljóst er að unga kynslóðin telur það mikils virði að gleyma ekki uppruna sínum þótt hún búi í öðru landi en því þar sem rætur hennar eru. Benda má á að menningar tengst útflytjanda frá hinum Norðurlandaþjóðunum við ættþjóðir sínar eru enntalsverð þótt lengra sé síðan landnám hófst þaðan en frá Íslandi. Áhugi vesturíslendinga á að halda í íslenska siði og menningu hefur verið meiri þessa fyrstu öld búsetu þjóðarbrotsins í Kanada en almennt hefur tíðkast meðal innflytjanda frá hinum Norðurlöndunum og má því ætla að hið dýrmæta erðafé íslendingana verði varðveitt vestra enn um sinn. En ljúkum þessari úttekt með því að hlusta á söng Sögukórsins frá Edmonton í Albertaríki.